Nupaduna mahaki gada adubu yumthakta pukhalubada mahaki yubmadu pungtek teki gada adubu makada puthanaba honabada wari asi asumna nupa amana mahaki gada ama mahakna leiraklami numin adu mahak yamna excited oi yamna harawi aduna yum hek yorpaga gada adu mahakna mahaki yum mathakta pukhali yumgi yumthangnaba neighbor sing amadi yum mathaktudagi lambi sorok leiriba village tugi akoiba singdu khangnaba adudi khalli mahakna kariguma kanda mahaki gada adu mangkiba jungle la karida mangkiba thoklabasu yum halakpa lambi adu mahakna khangnaba haiduna yum mathaktudagi village adugi akoibagi lambi sing adu mahakna yengale ngak yengabagi tungda numit tasilakle matungda mahakna gada adubu mathaktagi singthanaba mahak honei adubu gada adudi mathaktuda leibado adum nungaikraba male mahak mafam adu nungsikraba male aduna kumse haiba yadre mapuduna themnaba honei themaga tapna singthanaba makhada honei adubu gada adudi yaba kouba lekhidre kanna singi leijabi thadana mapuduna aduga gada adusu kanna makhong ani du yungjilaga kanna khangre gada adu kanna khangi matungda ngahak leiraga gada aduna makhongna kawba hore chong phandana sa amana khogi jungle da adagi napi marakta chong madu maina chonga mase gada aduna yumthak aduda chong phandana kawba hore adudagi mapu adu yumachi tekpa tare hadina yumthak adudagi mahak chenthare yumthak tagi chentharaklaga mahaki nupi angang punamak yum madudagi kauthораga mapana leire matungna ngahak leiraga yum adu teklakle gada aduna kaw phaida tawduna yum adugi faklang singchu te yum adu te atekpa yum adugi makhada gada adusu tasillaga makhada sire mapu aduna nungaitaduna gada adugi manakta sangsellaga nungaitana hairami mapuduna mase nangi naral nate nangi asengba leifamdi nangi stable dani haibadi nangi sangon dani lalibadi aini maramdi aina nangbu awangba mafamduda thangatlubani aduga adugumba mafamduda nangna karisu leifam thoktaba mafamduda aina thangatlubani wari asigi moraldi apangba kanabu makhada singthanaba honaba haibasi araiba nate maramdi nahakna kanagumba amabu mahakna leiroidaba amadi chunadaba mafamduda thamlubagini karigumba kanda power lana sinaba aduna mangan takhalli adubu mahakpu chingkhatluba mi singisu maralni apangba thabak chanadaba thabak toine toba misak aduda adu khaktada aikhoi tainafam thokte madudi mahaki asengma magun amadi adu khangdana tawbangamba adu khangdana aikhoina thangaluba aikhoigisu iralni aduna Cheksinbiyu mathak yokhraga singthanaba honabada akai atoi thoktringaida mayam hana munna khantabiyo thank you wari asina khajiktang kanaba fanglagadi like comment amadi share tawsinbiramo thank you mayam thank you